Murakoze barikubawa utangijambo ngaha kubona nanje umajambo nitwa Karegwa Ndenzako nkora mu ngoro y'umukuru w'igihugu. Biragwibukira ivyiyumviro birashe gushikiriza hamaze kuvuga abantu nk'abo bamaze kuvuga, ariko reka ntangure gushima nshimire mu bisebere kuko inama ntisanzwe. Uyu munsi bari maze kuza mu nama zabo zose sinari bwabone aho turonka abantu bangana gutya kandi bavuye mu bintu bitandukanye. Iki ni ikimenyetso cyiza cy'uko muri mu guheza, ariko je sinifuza ko munyarutsa ngo muheze kirina cyiza nivyerere inzara vyerera umwaka ntako mupfuvya canke muzigiza ibintu bikora ubu mukabikora neza muzokwari mudusigira ibintu bizotuma dusubira mu ihumbi. Ndabashimiye kandi kubera mugwanjejwe kumenya ukuri, kumenyekanisha akacaza n'ikigabane ca kabiri c'ukunywanisha abarundi. Nibaza ko kuri mwaguhejeje ko watanguye ikigabane ca kabiri c'ukunywanisha abarundi cari ku burenganire ko bikorera rimwe, ariko harageze yuko ikigabane kije hageze uri kurumviriza ibivugwa uyu munsi hirya no hino, urumva yuko ivyo twitera fievre vyo no kwitagira ngo attention ethnique bisa n'ibiriko n'inteba usomye ivyandikwa hirya no hino ibivugwa, birabona ko Abarundi bakenewe kuvutirwa umuti wo kuvavanura n'urwango, kuvavanura n'amacakubiri, kuvavanura n'indyane, kuko bakaja mu iterambere kuko bishobora gutera imbere tukamuterambere igere tuguma twitunga tuguma tutana ko wikobo. Iyo bariko baravuga victime cyangwa wa victime ndimo hari bamwe ati we nta muvyeyi wa busizwe na kabiri inyuma yaho noya we kubifata nabi. Naragize kwishura umenyesha makuru yari kwavuga ati none n'abandi bana bibonera muri imyaka 20 10 n'ingahe bavuga ngo cyara tuvuye kujya kubera cyabavuye gute cyabavuye kuko mu mwana yari muhira atagira umuvyeyi avyeyi bose bari kurwana ajyubugana imisi yose y'aburose cyakaratari atigira ngo umuvyeyi cyara mufunye n'uko nyene na president y'abantu yarigeze kuvuga twebwe cyara tuvuye kandi ntabesha ujya n'inararibonye naribonye si umuntu amaze imyaka myinshi bashaka n'umuntu aba yarabonye ibara aho yigwa ndazi ko yabonye ibintu byinshi muri iki gihugu tuvuze ko yararibonye tuba tubiheje cyarapfunye gusumba benshi mu bari ngaho muri twebwe abavuze nane ko victime ni muhagira ubwo jewe ari nabura tuyaga ngatanga ikiyumviro akakubwira ngo murasubiriye mwe byirindwi na kabiri nawe 72 ntiwari none je umbaza gute ivyirindwi na kabiri kandi 72 ntari Abarundi benshi babishira no munsi ivyabaye 72 kandi bataye abo n'abavictime ngira ngo do kategori X cyangwa Y ubwo twoshobora gukategoriza ibictime ama kategori do A Z twese turabavictime. Hariho umuntu munsi yagiye kwimukira mu Ngagara cyangwa mu Nyakana cyangwa mu Musagara muri amakartier ariho habaye abagungutsi benshi mu 2015 bari bahuye n'ikartier y'abagungutsi nawe yajyana amatsi Bujumbura ihose ashobora kupaga ati ko musare agacaja muri abo bantu nawe ashobora kwitsinda y'ivyo bintu yasanze kugira ngo ico kirumvikana twese tujumba kumwe. Hanyuma kandi ndashimye kandi n'abashikirije ivyiyumviro biwanje iyo bakumbuye batavuga se ngo ivyo mvuga, ariko kandi asaba perezida wa Severe n'abandi turiko turagiza inama zihuza abarundi bose turiko ibwirizwa shingiro turiko igihugu c'u Burundi ari leta laïque nta dini na rimwe twegamiye, amadini yose arafise ijambo mu gihugu kuvuga tugire Kristo je yanezera cyane bwaza mu Kristo mugabo nyazi ko bikomeretsa kubera ari muri dini zo kuri tugira amahoro tugira amahoro nziza na Kristo n'umwami w'amahoro amahoro n'imeza twese atubuza tuba dushimira idini na rimwe amadini yose yubahwe kandi yubahirizwe n'abatari muri yo azoza cyangwa batiyo bari naco bitwaye ikintu cyakubahiriza umutekano n'iterambere. Ndagomba kuvuga no kubijanye na reconciliation yabuza ubu kunywanisha abarundi hari umuntu aca yumva kurenga no kunywanisha abahutu n'abatutsi abahutu barafise amacakubiri hagati yabo hari ivyo batumvikana yende conflit d'intérêt hagati y'abahutu barakeneye ngira gukungura nabone umuntu yabanywanisha abatutsi ni bo abatutsi bafite umuryango w'abana batanu umuvyeyi yabaye baramubwira ngo abana biwe batanu barafise abapfikaramu abapfa icyumba cyiza baryamamo harabapfa aho bicara mu modoka barafise imodoka zijeje umuvyeyi yicaye imbere nanjye ngomba kwicara imbere. Ni ukuri kunywana bikenewe mu mashengero ari mu muryango mu madini
mu kazi ka leta hariya usanga ari mu akazi ni umugambi rero ari umugambi kandi uzobamo naho severe bameze ibikorwa icyo gikorwa leta izokoramo iminsi yose imiryango izokora iminsi yose abaserukira amadini n'abashengero bazodufasha iminsi yose abamenyesha ko bafite uruhara mu gufasha abantu kurwara nabo ndazi bageze mu nama ya redaction aho usanga bariko barajyana bapfukana kariya uwo tubabwira amaportage canke iyo nkuru itongo inkuru zitari kubikora neza amacakubiri ni menshi ari mu buryo butandukanye rero ni igikorwa cyiza gitegerezwa kubandanya urongo mu gusozera muri ibyo vuga byokorwa kuko nterereye abandi bayivuze ngo icyo nterera dutegerezwa kwirinda gukora ibikorwa byotuma dusubira mu ihumbi none ko tuzi ibyabaye ibyagoye abarongoye igihugu kuva mu myaka iheze kugeza uno munsi kubera ko tubisubiramo perezida Ntibantunganya arazi neza yuko igihe umugabo wese abanyafrodebo wafata ubutegetsi muri 1993 hari ijambo ryitwa gususurutsa icyo kintu susuruka mugabo reka n'abandi basusuruke utwaye abantu gukanya bagiye bashyize muri firigo bategereza kugerageza gusohoka muri firigo ibyo byose rero ni ukuvuga ngo ko mwaka yabikoze sinagerageza kubikora mukino ngo ingirigira n'iyindi ikavunira no hejuru si kubera umuntu yishe je ntegerezwa kwica umuntu yaribye sinagerezwa kwiba gereza kumva yuko tukabyara bari yakabe hafinga nimbe bakirwani n'ingoma ariko abantu nidusubire mu vyabaye dusubire mu ihumbi hari ibintu genocide intellectuelle yarabaye murategura ko genocide intellectuelle ari ihenda cyane mu kwica abahutu bishwe 2002 gacaca bari baramaze amashuri les fonctionnaires les commerçants n'abanyeshuri mu mashuri ari nyuma ya y'uwicumi perezida Ntibantunganya arabizi iyo yarokotse kubera atari bwashike mu mashuri y'imbere n'akazi ko bari kumutwara nk'abandi mu iseminari mu ngeragere bagenda gutora abantu yakingiwe n'imyaka mike yiwe ivyo vyarabaye sasa genocide intellectuelle byari by'ukoriyanta abantu uravye uravye intara gushira amashuri meza mu ntara ayandi muri yashireho byose byarabaye none umunsi hari n'indogo ivuga yuko mutanga amabuse usanga ari abana bamwe kuja muri Texas ari abana bamwe izo zitezo kubigwanya twivuye inyuma n'ibisuke dusubire mu vyabaye harabaye mwihangane ibyo muri twisubire kubato ibyo turakora iby'abandi bakoze n'ubwo ico rero nuko tudakora n'ibindi abandi bakoze